Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December pa 5 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 12 maˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 12. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu htiˆ sheˍ leh nuˇ nawꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ Christmas awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve g'a caˇ g'a dawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ, yehˬ htaꞈ awˬ hkiˉ awˬ naˬ hk'a dehꞈ shawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ paw la tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ gu hehnˇ ve awˬ hk'aw lo Christmas htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon gu taˍ hehnˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, Christmas ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ hpehꞈ ve hkui sheh laꞈ sheh maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ laˬ leh ca lawˬ caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw paw la tuˬ awˬ pon gu taˍ hehnˇ taˍ ve pa taw, ha k'ai ha k'ai nawˬ ha k'ai chaw taˇ laꞈ, nawˬ keu keu peu peu ve ngaˬ geh taˇ laˬ ha k'ai k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ sha g'uˇ hk'e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh ca k'awꞈ lawˬ caˇ laˇ ve yoˬ. A lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve kaꞈ nawˬ hui teˇ ca shoˍ shaꞈ la ve ha k'ai ha k'ai k'oˆ leh oˇ ve aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ gaˬ leh, haˍ g'awˇ ve a pi ma teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh ca k'awꞈ lawˬ caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a lehˬ, 25 nyi ngaˬ hpehꞈ leh Christmas pawehˇ te tuˬ gu taˍ ve hk'e le yehˬ yaˇ k'a yaˇ ha lehˬ a k'a hti caˇ hti dawˬ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kuˬ leh pawehˇ hk'a dehꞈ te peuˬ aˉ leh, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw nawˬ awˬ suhˉ k'awꞈ paw la tuˬ k'oˆ piˇ leh hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ ve kaꞈ nawˬ maˇ laˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ na nyi piˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ geh shehˆ pawˆ gaˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hkui sheh laꞈ sheh maˇ daꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hk'e te teˇ pawˆ laˬ ve, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw hk'e le teˇ pawˆ nawˬ geh laˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve a pi teˇ g'aˇ te leh nawˬ geh lo teˇ pawˆ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ taˉ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ g'aꞈ k'oˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, nawˬ a shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o nawˬ yehˬ hk'aw kuˬ keu leh, nawˬ hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ te chehˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ nuˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw paw la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e ceh, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tcuh leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ yuˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui geh lo hk'aˬ hk'e ve awˬ hoꞈ ha te leh laˬ tuˬ ve hehˉ le. Yaˇ ehˉ hk'e te ca k'awꞈ paw la tuˬ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le gu taˍ ve Christmas pawehˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve Christmas htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ heˆ leh Christmas bon maˍ pawehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve hk'e le, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui ve gu taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kuˬ keu leh, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ htaꞈ te tuˬ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi leh maˇ haꞈ yuˬ piˇ g'a k'o, ngaˬ hui te ve Christmas pawehˇ lehˬ awˬ yanˇ te shoˆ leh hpu shi te peuˬ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui pyawˬ pawehˇ te guiˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Yawˇsehꞈ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve, Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ htiˆ sheˍ leh nuˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ heˆ nawˬ hui mawˬ gaˇ k'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai, nuˇ hkawˇ hk'aw ca nyi, oˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ miˇ ma chehˇ a laˇ tuˬ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ hteˇ leh oˇ nuˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw keu a laˇ k'o, oˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hteˇ ve sha taˇ chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ Yawˇsehꞈ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Yawˇsehꞈ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ a ve hk'e hk'a caˆ ehˍ g'a mawˬ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ hteˇ a ve, nuˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw iˉ a laˇ ve, k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve awˬ heˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Pehˉ kuiˬ hteˇ leh nuˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw iˉ a laˇ ve chi Yeˍsuˆ yoˬ mehˍ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ Yawˇsehꞈ hpaˇ na leh ca nyi htaˇ, hk'a caˆ ehˍ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ hk'a caˇ ehˍ beˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ heˆ cawˬ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi leh shaˍ tiꞈ maˇ te leh jaw k'ai k'o, ngaˬ hui te ve Christmas chi a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn suhˍ maˬ hiˉ maˬ cawˬ ve, awˬ lawn teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo haˉ kuiˬ maˇ cawˬ ce. Yawˇ hkehˉ chaw hpehꞈ ve, haˉ kuiˬ g'aꞈ ca ve haˉ kuiˬ ca maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve aˬ, haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ ca maˇ g'a ve chaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ ve le, Ngaˬ hk'aˇ suh, nawˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˇ awˬ hpui cawˬ ve, heh hpuiˇ awˬ k'oˍ cawˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ loˍ jaˇ ve awˬ yawˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yoˬ. Hk'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui piˇ tuˬ ve le. Yehˬ hk'aw lo piˇ-a k'oˆ leh, yehˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca chehˇ la tuˬ laˇ? Maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ paw la htaˇ, yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu te leh hawˆ htiˆ taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˬ, paw la k'o lehˬ pehˉ keu g'a hawˆ htiˆ ve, pehˉ keu maˇ hawˆ htiˆ g'a k'o, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ maˇ maˇ la g'a ve chaw kaˆ suh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw meuˇ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ paw la k'o pehˉ keu haˆ hawˆ htiˆ ve lehˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ ve loˍ ve, pehˉ keu teˇ hpaˍ chaw ceuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Laˇ huˍ laˇ huˍ ve pehˉ keu, piˇ chawˇ ve pehˉ keu, hehˆ paˍ ve pehˉ keu, kaˇ laˇ ve pehˉ keu k'oˆ ve maˇ cawˬ. Pehˉ keu k'oˆ ve hpa k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu aꞈ hawˆ kaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh g'a mawˬ tuˬ ve hk'e le. Pehˉ keu hawˆ piˇ ve k'oˆ chi awˬ shu htaꞈ lehˬ la tuˬ te piˇ ve, yawˇ kaˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lehˬ la tuˬ te piˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ pehˉ keu hawˆ htiˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaˆ jaˇ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ma ma ca tuˬ heˉ le, chi hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve kaꞈ loꞈ laˇ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le hk'e k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ awˬ k'aw leh lawˇ kiˍ yaˇ 500 yehˬ hpaˆ aˬ laˬ hk'e 600 yehˬ htaꞈ aˉ boˆ teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ te piˇ ve, kaˆ jaˇ ve hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ aˉ boˆ k'aw tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ yehˬ g'oꞈ 600 maˬ awˬ pon aˉ boˆ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ piˇ tuˬ ve, a nyi hk'awꞈ suhˍ maˇ hpfuhˇ suhˍ hiˉ hiˉ naˉ, htaiˇ hpfuh k'o, suhˍ hiˉ hiˉ k'o htaiˇ hpfuh k'o, a nyi hk'awꞈ k'o, teˇ loꞈ-ehˍ kaꞈ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ chi teˇ loꞈ-ehˍ awˇ ngaˇ chi hk'e k'ai tuˬ ve, hehˉ paˍ hpfuhˇ k'o, 200 hpaˆ hk'e kaꞈ k'ai la tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw ca cawˬ la-oˬ ve naˉ. Hehˉ paˍ hpfuhˇ kaꞈ laˬ hk'e 100 maˇ heˆ, 80 90 hk'e, 70 80 hk'e k'ai la-oˬ ve naˉ. Hk'oˆ k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ boˆ g'a k'aw tuˬ lehˬ lehˬ te piˇ tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve chi haˍ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˍ hpfuhˇ hk'a pawehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hehˉ paˍ hpfuhˇ htaiˇ hpfuhˇ chi awˬ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ taw veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, aˉ boˆ k'aw tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ lehˬ te hawˆ htiˆ piˇ g'a tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ gaˬ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ k'o yehˬ g'oꞈ 600 hk'e ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ ve aˉ boˆ teˇ hk'oˆ k'aw piˇ g'a tuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ taˇ gaˇ kaꞈ te piˇ gaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 2021 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ gu taˍ ve awˬ lawn htawˇ, mvuhˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ hto laˇ ve mehˍ, yehˬ miˉ hpaw laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pehˉ keu hk'a lehˬ hawˆ htiˆ piˇ ve chi yawˇ yehˬ lehˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ kaˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ lehˬ te piˇ tuˬ ve chi Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nuˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ zuhꞈ kuiˬ teˇ kaˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ k'oˆ chi cawˬ ve deˇ deˇ. Ngaˆ k'o awˬ hpui lehˬ yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ yoˬ, heh puiˉ k'o yawˇ ve awˬ k'oˍ lehˬ yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ htaꞈ g'a baˬ leh hpaw toˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maꞈ pa taw g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui a shu yawˇ yehˬ hk'aw zuhꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ ve te piˇ cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maꞈ hpehꞈ pa taw g'a hpaw toˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, hk'a biˇ ga piˇ chehˇ ve cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo te leh chaw yaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yaꞈ la ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:14 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo te leh chaw yaˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a yaꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. G'a k'ehˆ teh taˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a shehˍ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ veuꞈ deh la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˉ leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ ca paw la ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˍ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ leh ga piˇ g'a ve, tanˇ piˇ g'a ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui geh g'a cawˬ tuˬ loˍ ve mehˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ. Ngaˬ hui awˬ to venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ k'oˆ ve, jeˬ 500 cha taˍ ve leh 50 cha taˍ ve chaw, jeˬ peuˬ k'o a shu ciˉ ha lehˬ tuˬ le ceˇ. 50 jeˬ g'a peuˬ ve aꞈ kehˉ 500 jeˬ g'a peuˬ ve chaw ha lehˬ jaˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e, venˇbaˆ a cehˉ te ve chaw venˇbaˆ g'a peuˬ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw venˇbaˆ g'a peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve kaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh shiˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve le, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Bon maˍ liꞈ 15, 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui geh lo haꞈ ve g'awˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ sheˍ k'oˆ ve, haꞈ ve g'awˇ ve ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ga laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve G'uiˬsha chiˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve chaw haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, Leˍviˆ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ le, chehˇ g'a ve chaw ceh tiˉ loˍ ve. Hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve mehˆ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te piˇ tuˬ ve awˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi teˇ yanˇ, venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Venˇbaˆ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Christmas gaˬ leh pyawˬ jaˇ k'o leh, venˇbaˆ te tuˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw k'a chehˇ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, suhˍ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Chi Luˉkaꞈ liꞈ 19, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha teh taˍ kuiˬ lo ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui mehˉ k'ai ve htaꞈ, G'uiˬsha chaw Aˍdanˍ-oˬ, chaw yaˇ-oˬ, nawˬ hk'awꞈ chehˇ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw yaˇ Aˍdanˍ hk'aw lo, Oˇ, suhˆ cehˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ nawˇ cehˬ hawˇ hpaw baˬ leh ngaˬ hpaw baˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Venˇbaˆ te ve chaw teˇ g'aˇ chaw hpaw baˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Chaw geh maˇ tawˆ la gaˬ ve k'oˆ ve chaw yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ tuˬ, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ tan hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ te piˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ i jaˇ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw moˍ chaw cuˇ kaˬ lo tawˆ la maˇ gaˬ ve shu shawˍ baˬ fuiˍ baˬ taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo hk'a gaˬ k'ai leh, yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve hk'e, yawˇ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, Christmas pawehˇ htaꞈ te ha tehꞈ k'oˆ htaˇ, chi hk'e le ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ teh taˉ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ teh taˉ ve Christmas pawehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nawˬ Christmas te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te piˇ chehˇ ve, haꞈ yuˬ chehˇ ve Christmas pawehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve, G'uiˬsha a shaꞈ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ chi hk'awꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui haꞈ yuˬ cawˇ ve chaw htaꞈ tehˬ taˉ leh maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve Christmas htaꞈ caˇ ve dawˬ ve pyawˬ ve hk'aw lo ceh awˬ yanˇ peuˬ leh hpu shi peuˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve awˬ tan hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ leh, shu ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve Christmas pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh bon hkawˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve hk'oˆ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve hawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha cawˬ ha leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, chehˇ sha la ve na la ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ te tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ shonˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, ha k'aˉ laˇ-oˆ. Chaw mawˇ k'o chaw mawˇ ve awˬ yanˇ loˍ ve awˬ bon shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a i ve aꞈ taˍ leh uiˍ ve aꞈ hk'a gaˬ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh, bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ te shoꞈ shaꞈ laˇ puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ ve nawˇ ve, te gaˇ ve chiˇ aꞈ gaˇ ve hk'a biˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ